Góðan dag, kæru vinir. Ég er að pæla að vera bara YouTuber 25 ára. Og því ég hef ótrúlega mikið að segja og ég ber ekki lengur það miklu virðingu fyrir Instagram sem miðli. Þannig ég er að pæla að færa mig bara hingað. Þannig að þeir sem vilja heyra geta heyrt. Kannski er þetta skref í áttina að einhver öðru stærra skilji. Þeir sem skilji, þeir skilji. Mér langar ekki að segja það. Og því, ég á afmæli eftir 3 daga. Ég á afmæli 5. feb. Í dag er 2. feb. Og ég er ógeðslega spennt fyrir vera 24 ára fór mér ótrúlega vel og gaf mér mjög mikið, tók líka ýmislegt. Og vera 25 ára, ég held að sé eitthvað, ég held að það sé bara kannski að fara að vera besta árið mitt. Að það er eiginlega að fara að vera besta árið mitt til þessa. Svo verður nefnilega næsta árið bara betra og svo betra og svo betra. Það er. Já, ég held að þetta sé ártalaða orðsins eða, og þetta svo blogga ég líka og mér finnst það ótrúlega skemmtilegt. Ég held að þetta sé í rauninni bara ár, að ég 25 ára ætla bara að tala og ég ætla bara að fylgja því sem ég vil gera. Ef að mig langar að tala við myndavélina og setja á YouTube, þá ætla ég bara að gera nákvæmlega það. Þetta er ekki flóknara en það. Það er það ekki. Sem er svo frábært. Ef maður einfaldar lífið svona, í þessu til dæmis, þá verður það bara svo ótrúlega einfalt. Af hverju ætti ég ef að mig langar að taka mig upp tala og setja það svo á YouTube, af hverju ætti ég ekki að gera það? Hvað er? Ég er eitthvað, fólki getur finnst það skrítið. Það kemur málinu ekki við út af því mig langar bara að taka mig upp tala og setja þetta á YouTube, skilji. Af hverju er ég að pæla í að öðrum gæti finnst það skrítið? Ég er bara að gera það sem mig langar að gera. Mig langar að taka mig upp tala og setja á YouTube, skilji. Ef maður tekur eitthvað svona og bara minkar aðeins niður. Út af því lífið er ekki svona alvarlegt. Þessir partar. Ég er mjög ósammála því að gera lítið úr öllu því erfiða sem gerist í lífinu og öllu svona samfélagslega sem þarf að breytast til dæmis. Ég er ekki sammála því að maður þurfi að maður eigi ekki að pæla í því út því það er bara ekki good vibes. Ég er ekki þar. Ég er að tala um að einfalda þetta. Ef að mig langar að vera með eyeliner bara á öðru auganu og fara þannig út, þá fer ég þannig út, skilji. Og þetta er eitthvað sem ég hef tekið eftir að ég geri. Ég er ótrúlega vandræðaleg þegar ég tala ensku. En ég er ekki vandræðaleg að tala ensku, mér finnst bara vandræðalegt að tala ensku. Mér finnst það svo leiðilegt og mér finnst þetta svona erfitt. Og því ég til dæmis ég er með hópa af fólki á netinu sem ég hitti 2-3 í mánuði og þau verum að læra meiri stjörnuspeki saman, skilji. Og ég er bara svona held aftur mér og það bara svona þykist ekki hafa eitthvað að segja. Bara þegar ég þurfi ekki að tala ensku, mér finnst það eitthvað vandró. Það er fucking galið, sko. Ég er hætt því, það er ekki sjans í helviti að ég sé að fara að lifa því lífi. Að ég þori ekki að tala ensku. Það er ógeðslega skrítið. Og því það get ég líka bara mista svo mikið af samböndum og svo mikið að tækifærum og svo mikið að bara samtölum. Bara því ég þori ekki að tala ensku. Eigum við að þroskast aðeins. Nú ætlum ég að þroskast aðeins. Og því lífið er ekki svona alvarlegt. Ég má alveg vera vandræðaleg að tala ensku. Ætla ég bara, ég líka, svona virkar hausinn minn. Ætla ég er alltaf að sjá þetta svolítið fyrir mér í framtíðinni. Ætla ég að vera 40, 50, 60 þegar ég loksins vinn í þessu? Nei, ég ætla bara að gera það núna reyndar. Út af því lífið er núna. Ég lifi bara í nútíðinni. Ég hef enga stjórn á fortíðinni. Ég hef enga stjórn á framtíðinni. Ég stjórna á nútíðinni allavega. Fattu ég hvað ég meina? Þannig ég er að pæla að taka þetta með band af mér að tala og setja á YouTube. Og það er líka, af hverju ekki?
það er svona aðal, út af því núna er ég líka búin að tala um þetta og ég greinilega, mér langar þetta greinilega. Ég var að taka þetta sem dæmi, þegar ég er búin að vera að taka nokkuð myndbönd af mér að tala. Bara svona almennt, dags. Ég er svolítið að vera svona kona að tala á orðsins, mér er svolítið skemmtilegt að tala. Ég er að verða eins og ég hef ekki alltaf elskað að tala. Allavega. Ég vissi ekki að mér langaði að setja þetta á YouTube fyrir en ég tók þetta myndband. Og þá ætlum ég bara að gera það, og því lífið er ekki svona flókið. Ég þarf ekki að flækja þetta meira, ég þarf ekki að velta mér upp úr þessu, eða pæli þessu. Ég þarf bara að gera það. Sem svo frábært. Ég held að þetta verði svolítið stemmingi mín sem 25 ára. Eftir nokkrum dag þá verði ég nefnilega 25 ára og var ég búin að segja ykkur það. Og ég er ótrúlega spennt fyrir þessu. Mér finnst þetta rosalega gaman og ég er mjög spennt. Líka, ég man ekki hvort það var í þessu myndbandi eða myndbandi sem ég tók aðan sem ég ætla ekki að setja á YouTube. Sem ég var að tala mér langar að setja á YouTube, já það var í þessu það ekki. Út af því að ég ber ekki að mikla virðingu fyrir Instagram, eða ég ber í rauninni enga virðingu fyrir Instagram og því Instagram ber ekki virðingu fyrir okkur. Getum við verið sammála þar? Instagram er á hverjum einsta degi að segja okkur geta skít og Facebook þar leiðandi líka. En þú veist allt þetta, TikTok, þú veist þetta er rugl. Og ég veit alveg að YouTube er ekki eitthvað fullkomið en það er bara allt öðruvísi samt stemmingin. Það er allt öðruvísi stemmingin. Ég held að ég sé núna YouTuberi í rauninni. En já, ég er svolítið að peppa það að við sem hópur og samfélag hérna öll í þessum heimi færum okkur svolítið af Instagram og TikTok og Facebook og förum aftur til dæmis að blogga. En að byrja að blogga það er svo gaman. Fá okkur blogg.is. Byrja að setja myndbönd á YouTube. Byrjum að gera eitthvað okkar. Við megum nota þetta net eins og við viljum nota þetta net. Við þurfum ekki að vera að há þessum miðlum þótt að það séu flestir þar. Það hugsa þá allir þannig. Ó nei, ég get ekki farið af Instagram og það er allir Instagram. Og svo langar öllum að fara af Instagram. Þá förum við bara af Instagram. Þetta þarf ekki að vera flókið. Einföldum þetta bara aðeins. Allavega, ég ætla að setja þetta á YouTube. Svo ætla ég að fara til búð. Og kannski heyri ég ykkur seinna eitthvað. Maður veit ekki, núna er ég náttúrulega bara YouTuberi og bloggari. Það er bara máli. Kannski, og það er náttúrulega stjörnuspekingur líka. Þannig kannski er það eitthvað. Ég veit ekki hvort mér langi að... Ég ætla að sofa þessu. Hvort ég ger líka stjörnuspekingur myndbönd á YouTube. Ég held ég gera bara það sem mér langar. Þannig að ef mér langar það, þá gerist það. Ok, bye, love you.